Hah? Apa? Kecik dulu ya. Nah, kecik dulu ya. Lil, ngerekam apo ni, Lil? Oh, memang ado waktunyo.